Tere päevast, minu nimi on Allar Veilma. Tänases videotunnis me lahendame riigieksam ülesande aastast 2016. Ja oli see siis laia kursuse eksamil, eksami teises osas. Kõigepealt vaadake on antud üks ruutfunktsiooni graafik ja x-teljega paralleelne sirge, mis läbib selle funktsiooni fx graafiku haripunkti. Haripunkt on antud. Ja kõigepealt näete küsitakse A ja B väärtusi ja sirges võrrandit. Nüüd pilti vaadates on meil ju kohe selge, parabola paneb alla poole, järelikult arva on negatiivne. Kuna sirge läbib aga näete haripunkti, siis selle sirge võrrandi saame peast kohe kätte. Nii et tegelikult algus on päris lihtne. Haripunkt on miinus 3 ja 9 ja vaadake, ma märkisin joonisele punktid A ja B. Sellise funktsiooni graafik läbib alati 0 punkti. Vaba liige on ju, näete, 0 siin. Punkt B on meil kätte saadud niiviisi, et kuna punktid A ja B on sirge, x on miinus 3 suhtes sümmeetriliselt, siis saame me kohe peegeldamisel, aga saame ka niiviisi, et haripunkt x koordinaat on 0 kohtade pool summa. Nii et noh, nii või teisiti. Nüüd A ja B leidmine. Vaadake, me peame siis leidma parabooli võrrandi, kui meil on 3 punkti antud. Me moodustame või tekitame siia võrrandisüsteemi, millest üks võrrand on päris mõtetu, aga kohe vaatame. Nii, punkt B. Nii et näete, võtame Y on 0, X on miinus 6, me saame moodustada, näete, sellise võrrandi. Punktiga A meil tuleb selline nullide rida, siit ei saame midagi head. Ja punkt H, Y on 9. Näete, Y on 9 ja X on miinus 3. Me paneme parabooli võrrandisse X asemele miinus 3. Nüüd nendest kolmest võrrandist kaks jätame alles ja selle keskmise viskame välja, sest see on nii mõtetu võrrand, et seda isegi taha vaadata. Temaga pole midagi teha. Nüüd lahendame kas liitmisvõttega või kuidas keegi soovib. Mina teen niimoodi, et korrutan selle alumise võrrandi mõlemad pooled arvuga 2 ja lahutan ülemisest võrrandist alumise. Ma saan 18, A on miinus 18, A on miinus 1. Aga meie parabool pidi kallapool avanema, nii et kõik lapib. Arvutame B. Kui A on miinus 1, siis siit võrrandisüsteemist saab ju B kätte, B on miinus 6. Ja nüüd see sirge võrrand ka, kuna sirge läbib haripunkti ja on x teljega paralleelne, siis selle sirge võrrand on loomulikult y on 9. Nüüd teine osa, kujundi pindala. No siin ilma integraalita ilmselt hästi hakkama ei saa. Nii et näete jooned, mis seda pinnatükki piiravad, on siis sirge Y võrdub 9, siis piirab Y telg ja piirab parabool. Integraal rajades A's B fx minus gx, näete, selleks fxx on meil see ülemine joon ja gxx on meil see kord see alumine joon. Nii et näete, me peame arvutama siis sellise määratud integraali ülemise joone võrrandist, lahutan alumise joone võrrandi. Nii et veel kord näitan siin, kuidas asi siis käib. Ja nüüd teeme arvutused. Ja tõstan selle kohe ka õiget pidi siis sinna integraali märgi järel. Nii et selle lahutamise tulemus on siis selline. 2 miinus on alati plussi. Need 2 miinus ka pluss ja 9 nii kui nii plussiga. Nüüd leiame ära siis määramata integraali kõigepealt, eks ole, integraali lihtsalt, nii et integreerime. Ja siis Newton Leibnitsi valemiga juba asendame rajad ja arvutame välja. Integraal x ruudust x kuub kolmandik, integraal 6 x-ist 3 x ruutu ja 9 on 9 x. Nii. Kõigepealt asendame ülemise raja ja siis alumise raja. Nii et kõigepealt tuleb nullide rida, no mida võiks ka mitte kirjutada, aga ma viisaka inimesena siia kirjutasin.
Ja nüüd see arvutus, ma seda ei taha enam eriti kommenteerida, sest et 12. klassi õpilane peab 10 piires oskama veatult arvutada, nii et vasteks saad aru, mida ma siin tegin. Ja lõpptulemus on meil siis see, et selle pinnatüki pindal on 9 pindalühikut. Nii, ja olemegi siis ülesande lahendamise lõpetanud, paneme korralikult vastuse kirja.